Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Биһиги бүгүн биэриибитин саҕалыыбыт. Ол курдук, биһиэхэҕэ Саҥа олох редакциятыгар кэлэн олорор улуус дьокутааттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, өр сылларга редакторынан үлэлээбит Саха Республикатын бэчээтин туйгуна Афанасий Афанасьевич Захаров. Афанасий Афанасьевич, баһаалыста, сиһилии сырдат эрэ, хас сыллаахтан бу биһиги эрэдээксийэбитигэр үлэлээбиккиний, саамай өйдөөн хаалбыт түгэннэри? Дорооболорун. Барыгытын ата кэлэн иһэр бу тапталлаах улууспут хаһыатын, саҥа олох хаһыатын биир бэлиэ юбилейынан, 90 сыллаах юбилейынан эҕэрдэлиибин. Коллективы эмиэ эҕэрдэлиибин, түгэнинэн туһанан ветераннары эҕэрдэлиибин. Бу биһиги хаһыаппыт такыдьык республикаҕа биир кырдьаҕас хаһыат буолар сахалыы тыллаах хаһыатына хаһыаттартан. Уонна холобура 1931 сыллаахха кини 615 күнүгэр бастакы бэчээттэнэр, бастакы тираһа эмиэ биир улаханынан ааҕыллар 2500 экземплярынан тахсан дьэ бу илин эҥэргэ барытыгар тархаммыт эбит. Онон хаһыат туга историятыгар биһиги киэн туттабыт диэн маннык хаһыат үөрэхтээһин тэриллиитин тэрийсибит хаһыат буолар. Оттон урукку кумааҕы кэмчи туох кэмчи дьэ хаһыат тугар кумааҕытыгар букваларын быыһыгар суруйаннар үөрэннэхтэрэ ити. Оттон мин хаһыакка 2015 сылтан кэлбитим. Мин иннибинэ Гаврил Гаврилович Попов диэн эмиэ дьэ үтүөкэннээх редактор, республикаҕа улаханнык аптарытыаттаах биллэр редактор этэ, редактор, директор кини үлэлээн ааспыта. Оттон Гаврил Гаврилович бу типография уонна редакция туспа тэрилтэлэр этэ. Ону кини дьэ бу хаҥа аныгы бу рынок үйэтэ кэллэҕэ дии. Аны дьэ аныгы үйэҕэ сөп түбэһиннэрэн республика биир бастакынан үтүө холобур оҥорон бу редакционный издательский холбоһук диэн буолбут. Итинник эмиэ биһи чурапчылар эмиэ биир бастак көрдөрүүнү көрдөрдөхпүт. Мин мин 15 кини толохтон тураабыта, онтон нөҥүө сылыгар миигин мин Бахсыгар уобуна баһылыктыы олорор этим, онтон ол хаҕана ананыы буолла. Онтон бу учууталлаабыт киһигин уоннаттан балачча халайар үлэҕэ үлэлээтин диэн Иннокентий Николаевич Аммосов ходатайствуйдаан бэчээт департаменыгар киллэрэн дьэ миигин үлэҕэ ылбыттара. Оттон бастакы департаменым салайааччыта Павлова Людмила Васильевна диэн кини тута сразу бу эдэр опыта суох диэбэккэ тута үөрэтэн, тута бу туохха халыйа киллэрэн ирдэбиллэри уже туруоран үлэлээн киирэн барбыппыт. Оттон ол саҕана Филипп Петрович Пестряков дьэ бу улуустарга баар редакциялары дьэ кини халайар этэ. Кини дьэ туох баар улахан идеолог киһи бу бэчээккэ бэчээт хайдыытыгар улахан республикаҕа кылааттаах киһи. Онтон кини улахан опыттаах халайааччы. Бэйэм курдук эдэр редактордар улуус аайы бааллар этэ. Олору дьэ түмэ тардан опыттаах редактордарга сыһыаран, сотору-сотору семинардары оҥорон, үчүгэй баатык чэнник үлэни тэрийбитэ. Оттон мин кэлэрбэр манна балачча элбэх этибит, бэтэрээннэр да бааллар этэ. Оттон Семен Романович Данилов үлэлии сылдьар этэ. Семенникова Светлана Семеновна эмиэ кэлэн үлэлэһэр этэ уонна оттон эдэрдэттэн эдэрдэттэн диэххэ дуу Раиса Спиридоновна Сибирякова, Галина Ивановна Полускина, Оксана Васильевна Жиркова, Светлана Семеновна Борисова уонна тута Алексей Михайлович билиҥҥэ үлэлии сылдьар. Итинник ити айар коллектив этэ. Хаһыакка үлэлииллэр. Типография өттүгэр оттон Мария Семеновна Саввина сэбиэдиссэй этэ. Кини дьэ Светлана Ивановна уонна Дмитрий Ильич Семеновтар, Федор Михайлович Протодьяконов, Борис Васильев уонна оттон дьэ бэйэбит туспа хаһаайыстыбалаах котельнайдаах им буоламмыт туох завхоз өттүн Захаров Афанасий Егорович дьэ халайан хамсыыр Онтон компьютернай сыах диэн бар этэ. Онно оттон Иннокентий Окоемов уонна ким? Итиннэ туохтар эдэр дьоннор сотору-сотору кэлэтэлээбиттэрэ уонна оттон дьэ биир билиҥҥээҥҥин үлэлии сылдьар киһибит ким Аксинья Семеновна Лыткина бааллар этэ буолла дии. Булгаахтарынан Наталья Дьячковская уонна ким кассирынан Феврония үлэлиир этэ. Онтон Наталья Дьячковская иһин балачча үлэлээбитэ. Хаҕалыырбар кини эмиэ бу үлэни хаҕалыырбытыгар диэн кини өҥөтө улахан диэхпин наада, сүүрдүк үтүөтүк хаҕалыырбытыгар. Бастатан туран биһиги бу типография өттүн күүһүрдүүппүт. Хакас тоҕо кэлэр, Кинигэ бөҕө кэлэр, биһи бэчээттиир таһымы олох ирдэбилэ хайдан иһэр, бэчээттиир таһымы ирдэтиэхэйиҥ диэммит олох иэскэ да киирэн туран саҥа бэчээттиир дупликатор диэн ылбыппыт. Инньэ гынан биһиги уже кинигэни, араас бланкалары олох түргэнник бэчээттиир буолбуппут. Сыыйа компьютердарбытын хаҥардан киирэн барбыппыт уонна оттон 2005 сылтан уже хаҥа бастаан ити эргэ дьиэбит үрдээх тымныы этэ электрическай проводка даҕаны система отоплениета систиэмэтэ даҕаны олох мөлтөх курдук этэ олох эргэ эргэ дьиэ этэ дии ону дьэ хайааммыт ремонтниха диэн бастаан өйдүүр баар этэ онтон улуус дьаһалтатын кытта Иннокентий Николаевич Аммосовтаах кытта дьэ сүбэлэһэн бараммыт ол хаҕан үтүө дьыала диэн баар этэ сүрдүк күүскэ үлэлиир этэ үтүө дьыаланан дьэ киирэммит биһиги үлэлиэхэйиҥ диэн онно тутууну халайааччы Афанасий Михайлович Кириллин улуус баһылыгын солбуйааччы кини дьэ сүбэтинэн аматынан Уопсайынан хаҥа дьиэни тутуохайыҥ диэн быһаарбыппыт. Манна эргэ дьиэ гараж баар этэ, ону көтүрэ охсубуппут уонна то миэстэ таһаараммыт уже хыбаайаларын түһэттээбиппит. Бастакы 2005 сылга хыбаайаларын акылаатын оҥорбуппут уже. Онтон дьэ үлэ хаҕаланан киирэн барбыта түөрт сылынан. Тэһин хаһайственнай тэрилтэ бэйэтэ оҥорон таһаарар тугуттан угар буолан хаһайственнай способынан тутар буоламмыт уон үрдээх бастаан ыарырҕаппыт, онтон үтүө дьыала үрдээн көмөлөспүтэ, улууспут элбэх акааһы биэрэн көмөлөспүтэ. Инньэ гынан то хаһаайыстыбаны били өттүбүт, били бюджеппит улаатыннараммыт ити дьиэбитин тутуубутугар да күүһүрэн киирэн буолбуппут. Онтон бу дьиэ тутуллуоҕуттан үлэбит таһыма олох лаппа үрдээбитэ. Оттон үлэлиир условия тубустаҕа дии. 2009-ка киирбиппит. Онно киирээппитин кытта биһиги оттон улуус дьаһалтата даҕаны, биһиги даҕаны эрдэ бу дьиэ киллэрдибит даҕаны, биһиэхэ бэчээттиир хабыс-саҕа массыына дьэ биэриэхтээхтэр этэ. Ону улаан оттон республика уже департамент программа тэрийбитэ. Ол программанан улуустарга хаҥа массыыналары биэртэлииллэр этэ японскай. Ону була холобура биһи ол иннинээҕи Массыынабыт китайскай Гронхе диэн массыына олох Гаврил Гаврилович аҕаттан үлэлиир буолан эргэрэн олох хапчааһа да көстүбэт этэ. Аны хаачыстыбата олох мөлтөх буолбута кумааҕы боҕону дьэ бырааттаан кумааҕы боҕону барыыр этибит. Ити уолаттар сүрдээҕин эрэйдэнэллэр этэ бэчээттиир уолаттар. Ону уонна туох хас улуус дьаһалтатын отчуотун аайы хаҥа олох хаһыат хирэйэ тугун буквата ааҕыллыбатын, хаартыскалара куһааннык тахыбытын туһунан наар туруорсуулар буолаллар этэ. Онтон хата дьиэ тута охсоммут, массыына биэрэ охсоннор, балачча кумалаах этэ, ол хаҕана 2009 сылга кэлбитэ. Туох үс аҕар мөлүйүөннээх этэ оччолорго. Аны ыйааһына үс тонна 200 киилэ. Ону бэйэтэ туспа киллэрэрбит эмэ бэйэтэ туспа наһаа үчүгэй дьэ решениелар уонна оттон бэйэбит түмсүүлээх үлэбит дьиэбитин хаҥа дьиэбитин тутарбытыгар ону уже оччо киириэхтээх, бачча киириэхтээх, бачча тоннулаах буолуохтаах диэн бу массыынабыт аны уже хыбаайаларын иин барытын бэлэмнээн тугун фундаменын бэлэмнээн турдахпыт. Аны киллэрэммит бэчээттээммит билигин оттон билиҥҥээҥи ылыта иһин балачча үлэлии турар. Японскай это японскай хаачыстыбата үчүгэй диэххэ наада. Уонна туохха наһаа уһуннук кэпсиир хатаммата буолуо. Мин билигинэн элбэҕи ахтан киирэн бардахпына балачча үлээбит киһи быһыытынан элбэх диэхпин сөп. Биһиги эдэр кадрдар тахсыыларыгар элбэх үлэни ыыттыбыт, элбэх суруналыыс тахсыытыгар билигин. Куоракка араас хаһыаттарга биһи чурапчылар суруналыыстарбыт балачча үлэлииллэр, хамсыыллар. Урукку үлэлээбит суруналыыстарбытын кытта, типография үлэһиттэрин кытта сибээс тутаммыт, холобура опыт атастаһыытыгар ити производствоны өрө көтөҕүүгэ эмиэ итиннэ үллэһэн кэлбиппит. Ол бэлиэнэн биһиги ити сыл аайы туохха кыттабыт? Били бириэмэттэн бириэмэтигэр Печатный двор Якутии кыттан кэлбиппит кинигэлэрбитинэн. Онон кинигэлэрбитин дипломмут ахсаана балачча элбэх элбэх. Лучшая книга изданная в Улусе диэн тэнник кинигэлэргэ хаста диплом ылан турабыт. Детская книга диэҥҥэ. Онон холобура маннык эттэххэ итиннэ олус үчүгэй ситиһиилэри ылбыппыт диэххэ наада. Именно биһи бэйэбитигэр бэчээттэммит. Манна Чурапчыга бэчээттээн, таҥан, килиэйдээн, оҥорон бу илиибитинэн производственнай отделбыт оҥорбут кинигэлэрэ буоллаат. Ханна эрэ омук сиригэр дуу, ханна эрэ соҕуруу куораттарга бэйэбит ааппытынан оҥорторбут кинигэлэрбит буолбатахтар. Онон киэн туттабыт. Холобура, биһиэхэ полный цикл полиграфического производства тэриллибитэ диэн үөрэ бэлиэтиибит. Ону таһынан саҥа олох хаһыат киэҥник тарханарыгар уопсайынан суруналыыстар эйгэлэрин тэрийээһиҥҥэ таһым балачча үлэлээбиппит. Холобура биһиги молодая малая пресса диэҥҥэ эдэр оҕолору ыччаттары уонна оттон оскуола оҕолорун кытта балачча үлэни ыытан кэлбиппит. Аны бэйэтин кэмигэр үчүгэй баайы оҕолор тахсаннар билигин үчүгэй суруналыыстыка эҥин үөрэммит оҕолор бааллар. Уонна туох өттүгэр дьэ бу хаҥаны киллэриигэ компьютер өттүгэр цифровой өттүгэр чэ биһиги тэһин балачча бэйэтин кэмигэр үлэлээбиппит диэххэ наада. Онтон туох билигин бу дьиҥинэн мин 2018 сыллаахха бүттэм дии. Атын үлэҕэ бараммын бу туох быыбарнай дуоһунаска киирбитим. Ол да буоллар табыһаҥ олох үлэтин-хамнаһын һэн биир кэтиибит, маныыбыт, өйөбүт буолабыт. Уонна оттон Билигин үйэтэ арыый уларыйда диэххэ наада. Цифровизация буолла, дьэ бу телефон гаджеттарынан наар көрөбүт, истэбит. Онон билигин бу хаһыат хайаан да урута сатыахха наада хаһыакка. Бу улуус хаһыаттара именно сахалыы тылы харыстаан ыччакка тириэрдэллэр. Бу сахалыы Бэйэбит олох дьиҥ этиилэрбитин, дорҕооннорбутун тиһэн илдьэ сылдьар хаһыат буоллаҕа дии. Инньэ гынан хайаан даҕаны баар буолуохтаах диэн мин саныыбын уонна хайаан даҕаны дьэ нэһилиэнньэ урутуохтаах. Наар батсаабынан олордоххо киһи хайдыбат, төттөрү да түһэн хаалыан сөп. Араас батсаапка то билигин ким талбыт барыта учуонай ким талбыт барыта өйдөөх курдук дьэ хоруйар да хоруйар ону барыта итэҕэйэн иһэллэр. А так хаһыат кини была официальнай ба. Официальнай манна оттон туох бар тыла-өһө барыта туттуллар, туох бар суруналыыстыка сокуонугар, бу этика сокуонугар барыта эппиэттэниллэр. Онон бу хаһыаты ааҕар, хаһыаттан информация ылар быдан сырдык ыраны, олоххо дьулуһууну уонна оттон бэйэҕэ эрэбили үөскэтиэн сөп. Уонна оттон эппитим курдук сахабыт тыла бүппэтигэр бу биир улахан соруктаах хаһыат. Холобура, 1931 сыллаахха саха норуотун Чурапчы дьонун-сэргэтин диэххэ. Чурапчы дьонун-сэргэтин оччотооҕу кэмҥэ дьэ үөрэххэ талаһыыны тэрийбит буоллаҕына, билигин кини биир улахан соруга диэн бу саха тылын харыстааһыҥҥа, саха тылын сүөгэйин, сүмэтин, Бу дьиннээх классическай классик суруйааччыларбыт, биллиилээх дьоммут сахалыы этиилэрин, сахалыы өйдөрүн-санааларын дьэччэккэ тириэрдэр дьэ биир улахан миссияны билигин толоро сылдьар. Да, конечно, бу цифровой технология киирэ турар, ол гынан баран бу Оттон онно Японияҕа билигин даҕаны бу кумааҕы хаһыаттар бүтэ иликтэр, тиражтара олус үрдүк, онон оттон һэм биир кумааҕы хаһыат баар буола туруо. Онон оттон уопсайынан кумааҕыттан ааҕар уонна бу туохтан ааҕар эмиэ бэйэтэ туспатын бары билэҕит. Итиннэ олох туспа психологическай уонна образовательнай акценнар туохтар элбэхтэр. Ону дьэ холобура бу күндү көрөөччүлэр эмиэ дьэ бэлиэтии көрүн диэммин ыҥырабын. Уонна кылгастык итинник хаһыаппыт 90 сыла диэн улахан даата Чурапчылар биһи киэн туттуохтаахпыт. Олус элбэх үтүө дьон үлэлээн ааспыттара, холобура буойун суруйааччылар Алексей Бродников, Күн Дьирибинэ уонна тон Эрилик Эристиин үлэлээбит сирдэрэ буоллаҕа дии. Ону таһынан улахан суруналыыстар уонна суруйааччылар этэр буоллахха, то биһиги саха норуотунай суруйааччыта Семен Андреевич Попов үлэлээн ааспыт сирэ холобура республикаҕа хаһыат аайы инник народнай суруйааччылар үлэлээн ааспыттара диир кыаллыбат. Онтон өссө биһиги кэккэбитигэр билигин суруналыыстыка өттүгэр үлэлии-хамсыы сылдьар дьон олус элбэхтэр. Петр Иннокентьевич Попову ахтыахпын баҕарабын. Кини бүтүн бу биһиэхэ үлэлээн баран Саха сирин хаһыакка редактор солбуйааччынан үлэлээбитэ. Оччолорго бу улахан тиражтаах хаамый дьэ хаамый кыахтаах даҕаны дьэ бу биһиги биир дойдулаах Петр Иннокентьевич үлэлээн ааспыта. Раиса Сибирякова, Галина Полускина, Оксана Жиркова билигин даҕаны күүскэ үлэлии хамсыы сылдьаллар. Графина Кузьмина эдэрдэри аахтахха кини эмиэ күүскэ үлэлии хамсыы сылдьар. Онон Петр Семенович Оконешниковы ахтыахха наада. Кини оттон бу бүтүн республика биллэр фотограф, суруналыыс буолла. Типография өттүгэр этэр буоллахха, биһигиттэн дьэ холобура Собакин Константин курдук дизайнер, компьютерщик буол тиийэн эмиэ саха сирин таҥыыга, саха сирин дизайныырга хаһыакка үлэлээбитэ, онтон олус таһымнаахтык үлэлээбитэ, олус сыаналанар этэ кини үлэтэ-хамнаһа сатабыла. Онон Николай Местников диэн бу манна типография үлэлээн баран дьэ куоракка бэйэтэ туспа типография тэрийэн дириэктэрдээн билигин үлэлии-хамсыы сылдьар. Онон биһиги Бу хаһыаппыт, редакционнай-издательскай холбоһукпут историята олус улахан, наһаа элбэх көлүөнэлэр үлэлээн ааспыттара, олус үчүгэйдик үлэлээн ааспыттара. Онтон билигин биһиги дьэ хайаан даҕаны итиннэ бу юбилейыгар итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна коллективка, бэтэрээннэргэ дьолу, доруобуйаны баҕарабын. Уонна оттон бу подписка улаата туруохтаах. Билиҥҥи олоххо төһө да электроннай буоллар, бу биһиги кумааҕы хаһыаппытыгар урутан иһиэхтээхпит диэн олохтоохтору, бу көрөөччүлэри ыҥырабын. Суруналыыстыка өттүгэр биһиги Баһаҕа иһэрин суруналыыстарын сойууһун кытта олус ыксатык үлэлээбиппит. Бастатан туран Иван Васильевич Борисов халайар эрдэҕинэ биһи эмиэ маннык эдэр ыччат суруналыыстарбыт тахсыыларыгар олох күүскэ үлэлээбиппит. Кэлин Галина Иннокентьевна Бочкарева үлэлииригэр эмиэ үлэлии сылдьар билигин Онно эмиэ дьэ олус ыкса үлэлээн кэллибит. Уонна оттон бу аттынааҕы ыаллар ыал улуустарбыт редактордарын кытта, ол коллективтарын кытта, типографияларын кытта дьэ ыкса үлэлээммит биһиги Илин эҥэр ыһыаҕын тэрийиигэ дьэ биир бастакынан тэрийэммит бу сыл аайы дьэ көһө дьон Илин эҥэр редакцияларын, типографияларын ыһыаҕын тэрийбиппит. Онно оттон бу департаментан кэлэн ыалдьыттыыллар этэ. Уонна оттон ол биһиги ыһыах эрэ диэн буолуо да биһиги ситиһиилэрбитин, үлэбит уопутун, араас төгүрүк остуоллары, семинардары тэрийсэммит онно бэрт тэрээһиннэр буолаллар этэ.